Sweswiwani loko ni kha ni ti lunghisa leswi loko hi ri ndleleni ku ya psychologist, exi ni chuhile. Mbilu ya mina na ti vutisa ku ri ni ta endlela ti-question leti nga ta va ni vutisa leswi ni nga ta va ni karhi ni swi vulavula ku ri ni ta va strong na. Ni ta kombela mi ni hlamusela leswi nga humelela ku na mina ni ta kota ku twisisa, ni ta kota ku vona ku ni mi pfuna njhani. Okay, lembe leriwani hi June ni lovele hi n'wana. N'wana mina mafambelo ya yena loko a ta lova u love hi ku tidlaya, but ni na blame ngopfu ka mina. Ndzi ni vula ku ni nge ku zela ni ti blame i ku maybe ni vuye ni kuma vukati bya hala Giyani, ni n'wi siya hala, swi tsandzeka ku ni nga tshama na yena hala. Ni lava ku mi teka ni mi vuyisela ndzhaku, mi swi kumise ku yini ku ri a nga ha ri kona la misaveni? Ixi, ni ve na problem ku ni nga n'wi hlamusela problem ya mina leyi ni tisaka ka yena, cause immediately loko ndzi sungula ku lava ku n'wi hlamusela ku ri Nicholas u ti dlaya hi ku ti lahlela xitimeleni, yi vuye yi ni tikela hi ku ndzi ni lava ku ti teka na rihanyo ra mina mavokweni. Mara se ni loko ni hleketa vana lavambirhi. Mutswari wun'wana na wun'wana, pain leyi mi yi twaku wa yi twisisa. Ku ri ke seke na le seso se sale fresh, ku ne ke utlwa nkare ke try go se tlhoba, ene he ntse ke re ke batlo se tlhoba, ke mo ke utlwang botlhoko thata. Ndlela ya ha lehile. Loko ni vulavula hi ndlela, ni vulavula ngopfu hi ndlela leyi mi fanele ku mi tikuma mi kha mi hola emiehleketweni, mi hola ne le moyeni. Mara mati. Ta mi organizela mati. Hi ta boheka ku yima laha ku dokodela va ta kota ku mi kambela. Ku ri nka se helele no ri nka nna le psychologist, re bolele ke salla le nke papa nomi a le teng, o ka se change selo, ke sa hobetse, ke hobetse. It's okay, my son. Lexi miri wa mina wa vava hi mani. I thought maybe counseling is she's gone just to hear the advice. But disturbance when I arrived there. Now she was sick. But when she left home, she was okay. Nga ti dlaya siku rero. A ni vuyisela ndzhaku. Mara no fanele va strong. Pain e ke e utlwang, motho o mongwe a e utlwe, e utlwa ke nna ka he ke le motswadi ya ngwana.